Goko ni kwa Kikuyu podcast. Gibson Murage wa Modern Percific Funiture niugete atiriri kambuni yake ino ya furniture ya Modern Furniture nyena metwara mwena wa China kana yathi ahingure branch kure bururi-ini wa China. Nindona andu aingi muno makimwira congratulations, andu aingi muno makamwira hau niho nikie hau no nie Murage ndeta Kikuyu podcast hena Ugwatî ndirona hena maundu maigana ona wagirirwo ni gwika utanahingura branch ya kuria mwena wa China. Hena maundu maigana ona wagirirwo ni kurora. Nyonaga Murage kaingi aciraga na macelebs aini kiki na ngumbu ringi umwe wao ni muikaritie thi akamuonia ugwati wa guthi ringi kuhingura branch bururi ta wa China. Na bemwe branch ino Murage arahingure guku bururi-ini wa Kenya guku yani guku Nairobi ni Kenya Nairobi ndikarite muno ira launchirwo mwaka wa 2024 juzi ne kuhuthiire ringi yokire ngai amirathimite na sales shigoro because in business it's all about sales. Tukiraga horo wa sales ye no bite kula ni market ya Nairobi no berore competition area a within Nairobi. Kino kyo kiure kia bere no okay ukonke but in future competition iko a very stiff na wira na biashara ya bio stream because the moment ologo ne kuigura branch ege area we nayo no must ikoro enyitete thinga wega pio gopena ya Nairobi rahiguri juzi nenyitete thinga wega pio na maundu mothe mesawa na ni wambite ukarora riri competition ya Nairobi because I know onokoro kwina andu kwina kambuni nyingi guko Nairobi kana andu aingi a furniture guko Nairobi mendaigite mati advertise gatawe no competition ekoke very stiff. Odoge nuga nyuguthi kuria mwena wa China. Gibson Murage, I just hope nwabite ukarora maundu maigana ona tondu ta guku bururi-ini wa Kenya mwikiro wa maundu ma bururi wa Kenya na China ni tofauti muno. Nikidogo uguo Gibson Murage ahingura kambuni ya Modern Percific Furniture kuria China. Do you think riba yake kana andu meguthi kuria mwena wa China kumurutira wira othe megukorwo mumite Kenya? Asha mwanona kambuni nyingi iria cikoretwo ciukite bururi-ini wa Kenya ta example supermarket nyingi ni mwene cia ahindi mandikaga ahindi ta manager sarigo na assistant manager guku thi ni Kenyans, cashiers, line attendants ni Kenyans yangi toguo tu tugithio horo wa counties ona branches cia supermarket cigiguro thini wa county fulani andu account yo no gina magiko megikiro kiigana ona gobuni amenya atiriri Murage ati wathi China ni kuthiire muno ringi mundu uri ukauma nake guku guthi gukurutira wira kuria ringi ni andu eri kana atatu acio angi ni wa China igetha gukreate employment na ugo niguo gukoragwo ndugithi hingure kambuni yaku avuke na andu a bururi waku wothe na bururi ucio kwina andu angi mangiruta wira ucio. It's not possible. Hingure andu acio akore China moka gukurutira wira thini wa kambuni yaku ya Modern Percific Furniture tondu no ngina magikome oi mafundi ndogia mafundi maku ro uguo guku asa China no ngina wandiki andu ni wapite kurora uhoro wa minimum wage ate muruti wa wira wa kuwe besheria agirwo kuriho besheria nini muno kwiko fundi wa Kenya umwe ringi ngiri 20 ngiri 30 don't expect ate ngiri cio 20 kana 30 nicio guthi kuriha mundu wa China uria ari gwakagira kambete wa China. Asa no kore minimum wage ya China eiguru gukira yake ya guku Kenya hau naho harore muno tondu ni kuigira mbeca nyingi uthi China no kore expenses ciguru muno. Udogi availability
ya indo iria urathondeka nacio kwikoni ite icio ni tuge kwikoni uhoro wa bao nicio citumika muno guthondeka ki ite. True or false? True. No athi kuria mwena wa China availability ya bao ici ihuana atia nitago Kenya uria bao cio kago tuko na rori kana kuma kwa mekirite mikakati iriku rofaulo ria urendirio kuria China bei ya runa bei ya rofaulo wa Kenya ni atia. I'm sure China is a superpower. China is superpower. So to maundu maya mathi gwikirwo kuria China tito maundu hivi ni undu munene. Koguo ona ngiro fa kuria no kuria na goro ukira ku Kenya. Standards ya kindu kiria uraka guku Kenya maundu macio ti muno kura standard ya kindu kiria uraka kuria China, especially we investor uthiete standard ya kindu kiria uraka ikauma bururi ucio wa China tondu giekuma bururi ucio wa China rege urehe Kenya standard no must equal at the peak kana at the top no jina waki kindu quality ya iguru standard na standard ya kindu kiu kiiguru na kuga ate kindu kiu no jina riri uritumira besha ciake cia iguru. Okay, odoge na ni ho muno market Murage wito hi no iga duka yaku mwena wa China na ndirarega how the feel na congratulations ni ro ucio atiriri muchaina uyu wathi kwa kira gite kuria na kuria kwina Jinghongha agi ugu convince atia muchaina uyu oke gukugurira gite atigane na Jinghing wow kana China ao atiriri kuria China ni guko na racial discrimination. Racial discrimination ni kuga atia you all know about racial discrimination. Racial discrimination ni haria riri rigi Africans makogo matataburitwo uyu rangi wake ni umete ku KK na guthi atiriri ni wiga duka yaku kuria and because of racial discrimination oka atiriri mundu ucio ndangigura gite kia mu Africa ndakugura mu Africa makora ni atiriri mu Africa niki agiaka gia bata mu Africa niki agiaka kiega. Do they believe in what Africans do? When Africa age maigete odotoshio Korea. Because when it comes to racial discrimination, no kona kidu kiega, no we fully wa China makaiwo mu Africa niki agiaka gia bata. Mu Africa niki agiaka kiega. Ragio muiro ragio muiro niki ugiaka kindu gia bata. No tae kindu kingi mundu muiro mu Africans ni akoragwo ahuthitie muno. Remember ino ni biashara. Remember wathi kwiko ni duka kou ni Kambuni odo abere Kambuni ino it's a must ukameregistrithia no gina ni giorore uhoro wa taxes cia kou taxes cia kou na Kenya ni undu umwe. Odoge work permit yako na Kenya ni undu umwe. Yeah, odoge thini waigira biashara ino ni wigira besha nyingi. It's a lot of money by the way. Na ne ko thairia tere ni ngino gothie bengi umere makunege tu fesa toigana ona besha icio wakomba uthi wige duka kuria make sure no abetorore maundu maingi muno ndugakombe besha uthi wige duka kuria maundu mahure ruthingo ndakuretha maundu maingi ma uria mathia na mbere no eduka uthi wa eduka kuria maundu mahure ruthingo uru muno. So it's a must urore maundu macio mothe Murage witu arata yaku akwi aya tunaga ma celebs
no makoma gikwira congratulations we thi kuria bũrũri wa China no mage ukwira ingi tumundu tu ndakwira twiri tutatu na tumundu tu twiri tutatu ni tu twafata muno because in business wa fail because most businesses working in loans ingi wala kuigura kambuni njeru wathi wakomba mbeca ni cithisti gucoka by the end of it all ndiwici hena kambuni irutaga wira kambuni cina ndiwici kwa kambuni irutaga wira itai na loans because we want to nenda kuigura branch ha nda kuigura branch hage loan irathi go secure so you must make sure that ora secure loan na loan duka ici ni cigukota gwikate kuriha because the moment wathi kuria we loan nero mbeca nyingi dukeria ifail kana kambuni yaku kuria China ifail eco affect jina duka ici ingi cigwo Kenya it will affect them so you must be very careful withi kuria aba weke survey yaku wega weke survey yaku utane ihenya ondu gatenya kuhingura Murage witu do your survey very well do your survey very well ndogabi guchochwo ni macelebs makwira eda vie Murage witu tedi wa China ni uwetekera vie Murage ile tionaga indo cia do your survey well no berore atirire market yaku igukora yaku waigura duka China market yaku ndungi depend ko ya Kenya ati mameno dufani ati wige duka China na market yaku ati andu wategemera ni ya Kenya ugakira gite China uka import ugakendia goro nigi kale makugurika tondu andu a Kenya na nio na economy ikarite na mundu ena option ya guthi haya gethurai hena dufani chaja ka na ngale cio cia ka fan ja by the way no Ganesh zigwa kiregete umake kuna mafundi maingi wakwa gitita kiu hena handu kiendio giti exact eta kiu no raithi so mathabu maku marorega Murage nenda menya na guikirio maiga muno guku ngiagio atiriri mundu ta ungi advice atia Murage but anyway it is what it is only why go podcast no kugeria kumuteithia but anyway decision you're the ina Murage. Thank you. It is what it is, ladies and gentlemen. Thank you. God bless you. God bless you, ladies and gentlemen.